Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Savinta Muffler. Kali ini mau memperkenalkan produk varian terbaru kami, knalpot spon ujung stainless warna gold, ujungan stainless warna emas gold. Ini asli pembakaran, bukan cat, jadi warna nggak bakalan pudar. Gabungan galvanis, inletnya 2 in, gaspul anti bakar, knalpot spon ujung stainless gold. Kami menjamin kerapiannya. Stok selalu ready, silakan langsung dipesan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.